أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحنان المنان بادئ السماوات والأرض. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أقرضت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. nga ala jayi ka tentu ka sali kila nyumma sallallahu alayhi wa sallam kila men atala fisiyata ala la dafin mumi beti wa ala jayo ana tento kola na sate alman ba konton na sato alkali ba konton na sato alfanyuma be konton nga nala nyimma mume be konton ka be konton muslimiya konton dirola ka be konton famma jiyo konton dirola ka ali be konton arjanna dingol la konton dirola ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Komin alhaalo me yembendi jang sego bota bangela sayin mbe ba kalama nyamen pour kado kaca woto barkale hakke dani fanan ni wato sasado man ding bennale wala be nka ke kanya doma alqur'anu atamu fulati mi alon ko atamu fenneti min akuma ya tabaki aduni manyina asinya woro wala ngamira wala karanta jannin kadon qur'ano la fi samante ya bunda kono folo woro wulo min ale ko semare harje ku bale la bide fe woro wula manke kundinti ala la masakunda ko ku woro wulo kontiro to fengol miliyalon abe dendin woro wula la ñini mu fembalete ala la masakunda to banku fata woro wula san fata woro wula ni nata jube kota ke woro wulo la fisamante yato nabila yusuf alayhim salatu wassalam man sakewla no nyome ka fay zaliqa anata laban futula nabila yusuf ye ay bunda men soronga nyato bunda woro wulelem bari aya beyele ni bismillahir rahmanir rahim amunun ta sike doli en kaba koti bari nin ko bettelina wakacala aske suto kaca bebe kelawleti ko mandin to nga kaca kuma selenu bari aske ni wato kono be dunna bunda nyin kono pour ka je kaca doli be je askol bulu kaba koti duniya jaato men jentiten duniya mu wor wulaleti dobe je samira ko duniya danta kilinde bar duniya woro wulale be keri mi yalon ko da fengol lebe sabatiri je melunum hadama duglu man kili wa kammala woro wula mu kubalati ala la man sakundato ala natana ko semare harje ka qur'ano ka karan sinya woro wula mbota kar bu nyaari ngo men kono tenkidi mu wanni woro wulon ka wala nyini ngakon woro wula sa konti kabirin jang kabirin sayin fojanni watu juma itala fi samante ya bandola alqur'ano ni aje kila ko sallallahu alaihi wasallam kun aliman aw mutaalliman aw sami'an wala takun rabi'an fatuhlika muslimo sakata bake yake lonnati ni man keno lonnati yake karandir lati e kamen moy ka sata molien asenuma to ake soto man satalla la kitabo to anin kila la sunnoto sallallahu alaihi wasallam ala baraka man satalla la sunnoto man satalla la kitabo to anin kila la sunnoto sallallahu alaihi wasallam
ni man keno woti isikela moyirilati ye fahamo soto kuma kangala membe sata kan yena ya bara ne keta nani jangti dorabe kala masiboti wonani janga wala nyinti moment iman son karamala iman na son fanan kela moy karannalula nyin kam maske na fati ni e ko di wala doron kasaro damma wala ke mari gisoto ila balwo kono iyadu billah ala wala taala man soye mume be kisiyala amin be ko se mari jambi malaiko membe bendi jang ala dam malaya kontolo kila ala banke wala de sallallahu alayhi wa sallam mbe fen sata la jang abe denna ala kitabillah wa sunnat rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ma'ana alquran wal hadith mbe nyene sata la jang membe dending alquran wala anin kila ala sunno sallallahu alayhi wa sallam kila ko sallallahu alayhi wa sallam majtama'a qauman min baytin fi buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarrasuna bainahum illa anzala Allahu alayhim as-sakina kata fo hadithu la bandulatu kila sallallahu alayhi wa sallam akale nanate benna alla bendulalito ala la misiro kono imalla ka alla haflat ko manam alla ka fol bendulalito aliye alqur'ano karanje aliye nyo karandi kanyo yamari kanyo fatandi fo alaye sonde metten ko jindi yalu kan anala nemo hadiso kontineta ko malaikolu saliminin nin i kampangulula kela moy kuma kangala membe sata kanji wa malaikolu nuwo kuma kangala ka selekata sang santo mbanyin tembo men to ten ko se mari tobe farin sang santo le tep kila ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha kila nana boka diamu wani yola ay fen fodoron asatara ala ya marole wa kammala malaikolu men ma beta jambi ala sinyinin ka alikabona mintole ala yalonde isafa alayin kabona ila banko kan banko minto ma fan gambia banko kan gambia sate jong ko semari mun kube ko semari alquran karangle beje a altata mabe woloto a hankay kabiri dungi alquran o karan ya karangan ne jong kamma ya karanyin kamma ala be yam fanyini ne bugo ya karanyin kamma ala foisi khairo kele sato kono ya karanyin kamma ala foisi teben kambe ko sabati tema ya karanyin kamma ala foisi yamfa ila sawanta wuli medu tambita ala ya karanyin kamma sato la yiro ya karanyin kamma foisi sonde mawsi sabati limani yakan asiyata ya hajo medu dante jede ala safako fo ayatara e manna sula ko ten fanan dante bang e safa are a hankay wala mumunti ilafta arjanna la baki ala sa malaikol nyini ka fo ayatara arjanno du inene yaji da ba ni arjanna kanu malaikol safa are ko inene man arjanna jede bare be dani kan fo ita ale sike arjanna du kyoti ala safa malaikol ko nin ayatara ya arjannoji fo ila daniro alila kano abe kala nyaadile malaikol safa alayko ila numa ya be tambila ila daniro be tambila dina fengole yemin dani ala su malaikol nyinin ka kote nyimbe bi abebe kala ko semar la katati sanga santo ka fo kono ka fo men fisiyata nyin ka funti wala mu malaikol kono ala safa malaikol ko muna mu ila salanyat isafa ala a ibe salande nyin nanak puri kana dun jahannama ala safa malaikol ko jahannam dun fo ayatara mobe wo mori kono men nane jahannam jaban malaikol safa ale hani mote kono men nane jahannam je ala safa sa ni nyaaye jahannam je ila maslama be kala nyaadile anila daniro masibo men be jahannam kayra baliya men be jahannam yagan kato men be jahannam jihado men be jahannam konko men be jahannam anin jano men be je anin nikuya men be je anin fitino men be je anin jalayo men be je ni ayatara yoji nyala ibe kala nyaadile
malaikol safu alayko ila silango be tambila nyinna ila boro fanan be tambila nyinna ila daniro be tambila nyinna pour yekana di jahannama dula ala safu malaikol yembalu sedi yandila ngali sedi yandi ali sediya ali o mol sutele melbe je bang isafu alay ahan kay nge sutele comme c'est ko ya banke nyame kare be jele kare fanan natale kare tambito ayela moyle kare wulita kammale wabe sirin jele barabe la moy kan eta ala dam malala bar kare de wabe jele wa mela moy wonata ku dole la wonata haaju dole la menni wota kilinti wabe haaju dole kaca kan hamme dole fanan be wala menni alqur'anu la hammota kilinti yalla nun kafo benta hammol buka kiliya kafo na benta wato wati mire yalla buka kiliya hammol buka kiliya bar ko semare man kiliro ke kande ko semare kiliro ke ala dam mare kamma pour kana ka qur'ano karan ka ala dani yanfala ka ala dani fo as khairo jidi ko semare sato kono anin muslime sato mumbe be ala safo to kamma mbalu sedi yandila yanfata momo ni ayatara bo ka fo kono nga bela judubo tutu almu alay yanfambe amen adu wa musartol fi sarto mi yalan ko ate bayila alqur'ano hubalem kundinta de duniya bi niya jabe sabatirin khayro be sabatirin duniya ton kon nano dingira jamaato alqur'ano le yasabu ani ngamira ko matambita ha alqur'ano ka karan dingira mel tali jeli cek bali amira ba ka ala bala moy je amam feyade hana wulita aka danne ma sibo na kurkuruta ka murun komale kullama awqadu an-nara lil harab atfa Allah ninkelo wulita jarabo wulita ma sibo wulita aka ta min tole aka muru komale bari muna kanyi mume be ma koyno ani muna ka sansanno wala mu limaniyat muslim wala din sakata bakin limaniya alala ngala alala alqur'ano min fa ba karan kan ni mallale ka karan min kan mata kala salo min ba ke kan imalla alala ila salo nyin ate mutala wala tinna kitabul ko mallam tanha salatahu anil fahsa'i wal munkar fala salatu lahu aw wala salatu lahu moome take salile salila ala muyti saliwato buke dan ibe alabato kono e sonde mo man firino jawya kono e sonde mo mayele no ku jawo man bono e sonde mo kono dabar jawolu man bono e sonde mo kono konnan teya man bono e sonde mo kono mo bulandi nyolo man bono e sonde mo kono siño jawya man bono e sonde me kono siño toro man bono e sonde me kono hasdiya man bono e sonde me kono hanni ya moy Allahu akbar damo pile tasiyeta kacca fendi tulo kono ya soro nyin kamma ko ite kata wasalo menna amina fa ame falinno salo na man hadama dingo kasali ifanga yi fan korosi ban ila balwo kono la ila ali halolito kudo korosi fan bala salo men fali bala bari kabrite salo da muta ite alabato da muta ita man na fen kala muta ijato kono ila ke barato ila ala halato salo men yela mandi bala moro sai tebe bato men ke ka on bato sifa nya dileti ifan folole be fanyinin kala jela fasibu anfusakum qabla an tuhasabu hadama dum faale ke fan korosi jannin ala ke korosi asodata kila ala sahabo do dole ko abazarri qifar kila sallallahu alayhi wa sallam ani sahabo be kacakan ako mobe funtilanan sayin saljiyo bala ala samata sin fulobe tarra chapiri ngabul ala saljiyo man jala lihiyala ala borala
nana ta doro ali wuli ali ya konton ali ye mini ngala arjanna dun kewlom e be jeeda men fonnin kewnata salji o babala ala samata sinfulo be chapira bulu komen kila ya sifanyame sallallahu alaihi wasallam e wulita ya konton wo samo wo wato la kotake kila ko sallallahu alaihi wasallam ako a fondin kewo bena kande salji o bala ala samata sinfulo babulo kono koten nanata aliya konton arjana dun kewolam atata kewo mo kilingole to kotake fotili saba abe ka be mo kilingole ma modolu nata na soto sahabolu kono e ko ntele beta nyin ko kiskisila nyin munatin na kila ko arjanna dun kewolam akamum baralake alaye ngata fonga wo baro long mfanar si bara wo baro nyola mo fulana tana wuli itata fondin kewnyin kan suto watola e ka entelunate kan kacala bara manke ko suto sumun kaca ke sangode nata ka sabati fe kalon suto ite kamune ke alaye nganyim fole nyinan na kaca kono suto sunkaro kaca min ka ken radio ngana si hafala nunje nko amanke ka fon tamankara wala tinne tata alabatuno la suto ani amanke ko karanna dam malaka alabatuno de surtout suto la hani alabato nya sifa siyata abe manke ko be qur'ano la karanna alabato doli beje amanke sujudoti alabato doli fangal beje miro dem adu momo i karante mankara yemiro sotole momo e karante mankara yemira kendo sotole yemira jawo sotole suto wato me belari be tenkunding dibobe dunding duniya be tenkunding ye hakilo mirandi lumbena sotola mbe kiderin tan nyamen tabeta kide len fayi wonyal man nabaro dam mala ben konti kide fatala mario comme anata ala imrana kono nyame mono mere ke mira sangani banko dañala isa faale ko ale man sangani banko da tulungo kamma marigo yam fanna junubole yen kanande jahannama dungula yin bebe alabato le kono kabiri futata fonnin kewma ayala safoni wotiro sala pareta aya singo konkon kila ka fo memo arjana du kewtede aya singo konkon ayela asino ta mawuli faya moy jama to salatu khairu minan nawmi nyimmo fulo meluna taya wala man sino ibe tahajjudola ibe qur'ano karanna ibe sujudi kan ibe ajube kan abe lare abe korondola kabira salatu moy wato ma wulita ay saliji o muta ayala arkan fulo sali adi tata nyola kata misiroto ye suba sali ina murun tanan koten kalon fo suba ko la ko baro ke bang ina tajo suba ko la kabira nata amam bara koten ke baro me tel buka menki fotilo kandi talo mandi kayen tel beta wasamo yo nyole ke wasama sabanya fana wonyama ina tanani ninka e kayete kamum bara leke alay fa ala ko tel fisi amanam ete kamum bara leke alayin fa kila ko itam arjana dum kewleti akonta hakilo ben na bara kilina kande natural nata wala nyinin na baro li kono mba falale e kay wala munti ako ni ngan singo konkon kala na la rawkan nka ala taala man sodani nka fo mario mbe danila etele yente da etele yente lo ila jonga dam mala munti de bar ala fen ni tana da fengolum mbe danila ala kana to akilina kon nante yaay dun sonde mo kono ala mbe danila fanan ila da fe wo da fe nin tala kon nante ya ba sonde mo kono ala kana to yaaya kan katantala ko kama almu ye yam fay akanyine fo nyine yake arjana dun kewti wala tinna man satallako yawma la yanfa'u mal wala banuna illa man atallaha biqalbin salim lakira ila sungo siyata nyawonya ila salo siyata nyawonya ma ila jako siyata nyawonya ila hani hiji kun keme woro wulalake
walla hiji kun tawwor wulalake isi o kono madama ni sonde me nganne o man sene ya zero barbi woy moltora e kadoro tala lori nyobala hani jama kono sabe kilimo kan itam ban kumul be nyobala ila nganne wol man ke kilindi e man tara kayro nganne yari nyoyen dolbe sirin korda kilin kono ila nganne wol te nyoyen dolbe sirin sate kilin kono ila nganne wol te nyoyen dol la sansangol be nyobala ila nganne wol te nyoyen dol katara tulo were mbola ibadingo idi me wuluta ina denta e katare tulolola ala ngaybola nay ku kendo ke e taw satala ni ala ngaybe kilim moy sanji tan istara ala ngaybe kilim ni satala fo sanji tan ko nana man bara kende ko kono ba nim fisir walle yani nyona karote nay bara jaw kilinke wota e kende tankele say mumbe ta sabatindi kan jawma kilingi nyindam makan alo kende tangi wolule eto wala sayin kanade wala tinna ala e nyinyata nyawonya ala la hajo tele nyinyato e ke jaw yata nyawonya ala la hajo teje ala kamin to la jube ala la hajo be minto wala ma hada madigi sonde mo kon ado jele mo problème oti nsije kanta bake nko alinga limani ya alala e ka tara bi moye kuran na muslimiya na society be men kono be kacala walla de do man di folode e ka tara bi hada madin su kuran ay sasa ala kuran ay tay futa poson do to tembo do to ndam mar si kacanyo en nte ya don ne karnin kare la bembal ya nyin ya mira tala ma dabari anole be jabulo dum e nyamaje iman sede yala imam moje men ko ayaje imaja barola ya tuhumi ya kajafi naman kanoti yawmal qiyama e ka salo menke ala ba jola walala immayla sungo immayla hijo immayla jakabo al qiyama joro kake barola hada madin muslimi ya tata sayin fafata ta tembo mento ado tambita komandinto nyin corona la na wato nyinna ay mo jamal la limani yatinga nte kungo nga audio bonda tata audi saba nga fo radio to saka wato menna mo wole nyo min di kuntinyo la ko la ba sabula kuranga tay mutala wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa na talibol fele kabiri ko alquran ko ko kuntinyo be je jedeta e ken ya alquran yele ka kuntinyo tarje ko la ilaha illa allah iblis sawobe lo kam muslimul wala nalako laqad sadaqa iblis danahu ako iblis la mire ya firato nyaayata nko alta alquranul kamma e fele ya alquranul natin nabento kan nko ya la yele ale kuntinyo nyini ya yele ya nyinin nga kayt ko wolandi neme atombo ngalaka neme atombo ngalaka neme atombo ngalaka nga tampi nko momo ngamo moje yenyu kuntinyo bula tiyo kono kamin atakela heroti wono ton tata konko balola nga audio bondi ntata radio to nga audio bondi nko muslimo leta fo limani ay banjato kono fo kadi nyin tan kene ya ko kuntinyo le bentel kende andela wala bentel kanandela alala la nyino wala kuntinyo kabirin alqur'ano nata asiyata sanji wulikili sanji kemenani sanji tannani hijriya nyina hijriya sanji wulikili sanji kemenani sanji tannani sanji saba fonani saba mbemben ko nyina kuntinyo na man tar qur'ano kono kabiri alqur'ano kafnyoma shenna abakar la jamano la alqur'an kamil killing ana talaban jumala bulu shenna usman wotuma alqur'ano man janjanas ka kamil fulat dunya bebe dende alqur'ano kamil killing fana ta janjanta momo be jang yela talibi yake foy jiita e nana karamo be karande kamba ko e kuntinyo felde nyim bondi qur'ano ko jonne ne yaje talibe ne waje munatin na sai wol ndata je imaja wato tambita sininga ko to boba ya alqur'ano ko no jube isa yele lera kabirim bagara fanasi
ita continue jela bayri iblis sawolota fonnin kew me ya fo anata murun nan kuwa kola ako nsilanta le doron comme ngaji be le doron tuma do fo sta keno jarani kuti bari mansibo fenna kila ma fonye mansibo kilala mansibo fenna alnata ke jiyo kana liyami fonnin kew nyin men ko ata sibotal kafo ko alqur'ano kono kila continue beji sallallahu alaihi wasallam o mo yaaji ila dimbali be kana la kurangala anata murun nan ka mansibo fenna say osko stembo menna e tabo continue nyi minka wato men e kebe kana kamuna la ko corona malaria man continue mi wala to nja kurangalu na tala jam kono dimi ngolengal be keri sa haybulot wala barakallahu fik yele selol be keri abe mo sambala lakira bi mo te kende yari mo ni sukolu mo ya fo bang même ma fo bang bi ya adamadi wa adamadi nje kula ba jato kono ya mo jama kende ya bar muslimol fokala alala muslimol fokadan kenya alala kala alala wotumol ala ben baro taala bar bi saje kundi mbena dorong muslimo stas jakali abe ma sibo momenti fekalo ka fantata nyimbulala alama e ba wala kan jomma say seytan e tay do ke ka sale ka jombatu ala say tala kuma kan nyin kono la say nene rolom fo nene rote nene rolom e ka jon nene e fango kodi yale ke fangale nene yeta foyeta yir kenso kan bina kenso kan jalango kan mi ala man diya alay yiko ala man kunu itala hajoto ala tayta ma koynola ala tayta kanandinola ala ta ko kenole tayeng man so men yeda min nutfatin amsadin نبتله فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه إما شاكرا أو إما كفورا إنا أعطتنا للظالمين سلاسلا وأقلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يشرب بها عباد الله ويفضلونها تفضيلا يوفون بالنظر ويكافون يوما كان سره مستطيرا ويطعمون طعاما على حبه مسكينا ويتيما وعصيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا من سو من غنيم بكينو hani sai ko man kuno itama o man kuno itala hajoto wota ita kanandi nola wota itala hajo jara nola wota kukeno itala koto ita dum ko muslimo le muit e nyina tade menyeda ji kensongola fengola kabiri man soto aye sotondi fengola menke ka hadama dingoti lonnade ko niyala susula kan anasiti fa susula ta lonna ko femba bala jato bala wala kana ke nyim fondin ke mo mendingoti nyin ke mendingoti nyim musu mendingoti nyin sembe tibati nyin ke to menga sembo soto nyin adama de to me sembo soto na bete ka sin kango moy wala ta fengo bala men niyala susula kan ni e bur kono ni la ke sate wotu moy folota dame isu wala wakan anasiti ay fa amala ko femba bala man so me yewo keno muna tinne tata limani yala wa alala muna tinna muslimolu ntelala alala isatara wala nakila ko sallallahu alaihi wasallam wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min kila ya rasulullah aw ya rasulullah liman qala man lam yu'min zarahu wa bawaikahu kila ko ngankali alala nyin hadama dingola man limaniya ay nyin jongola man la alala a bari nyin jongola man jiki alala a bari nyin jongoni ala bendula e ko kila e ko kay wala ma hadama di jumati ako hadama dingo men signol bu ka kayro soto wabu alinga koro singa jube mbe bitilo men kono to yalla sama fela nata nyona karo fela kana wuli hani balu dulali to sene dinkirali to hadama di be nyona karra dorong
wulo kono hadamadiŋolu be ñoŋ ne karla doroŋ suwo kono hadamadiŋolu be ñoŋ ne karla doroŋ baluwo kono hadamadiŋolu be ñoŋ ne karla doroŋ soto feŋo kono hadamadiŋolu be ñoŋ ne karla doroŋ hani ala la sooro kaŋ am yahsuduna allah ala ma atahu aw yahsuduna annasa am yahsuduna annasa ala ma atahumullah isa hadamadiŋo hasidiya feŋ kaŋ ala ye ke men ti ba ala ko kunite ko lata kuni kumule kate ala ko ñiite ko wote kela eɓe faalale bo jelale a hasidatuhu mut inna aishaka an kadu hasido ininni ku yala ka fa wato mume be ela balu wala ka siti bulu wato wati ni wala ka siti wato wati ninni ku ya wato wati nin bata wato wati nin jakali mune yo sabu e bu kada hano isonde me woni membe batandi kan courant men be je abuka jaralo yalon fenkilin courant ate buka jara hada din sufuo bala abala sufuo bala jato bala nya bala jato bala la sufuo la courant jelu melbe banta o courant ka jarale bar sufuo men be konoto ata la courant buka jara e samo e kari wotumo fani ya fola ba bar bi to nyamo ba wotumo kari sumba barbi isi wonde fe wala ndanya ko ta bukata wotumo kari akamo wol bulandi nyola bake barbi ala hajito molla ko wotumo kari jene la ba tulunna ba barbi ala hajito mus wotumo kari dolominna ba barbi ala hajito moma wotumo kari nyama sabala ba barbi abuka nyama saba abuka dolomin aketa kendoke bar faaliye na koro siroto anin mbire ata nana kamoy ba wotumo kari fawar la ba barbi abuka fawara ata buka jara wotumo kari hasidi ba barbi hasidi tati enana so moy hani kato ata be da men jebu ka jara sonde me wonyin kono jebu ka jara na dunta da men sayale kena tara nin saya na tara e beta min tole jahannam alamu alayin kiswala alamu alayin kisiyala muslimo la nga limaniya alala alinga song alama alinga limaniya alala ka fo konte sun karo sunne mpareta ndebete mbomento bi ibe fan sutiyandi kan alala ibe fan sutiyandi kan alala bari la barol man sutiya alala luwolum mbedo konto na leptani luwolum mbedo konto na laranka luwolum mbedo burula luwolum ntulobe al balalila luwolum ntulobe kudol la memman diyantel yenna balwo ko sa intelbe mun nyasi kan nin ala tema yalla mo wol ka fa kuma kono men ben nin ala tema mo wol ka fa men ben nin ala tema barakallahu fika elafta nyor la damen mbeta bala nyindula kono barakallahu fika kila sallallahu alaihi wasallam niya kila la ko ma jaybeti nyaro kelal ha kila la muzizatolu kila la karamatolu wolu tenkunde folo tuma do ni wato di tan si labango bundalito ni ngoma jang ha mustafa sedin nakeba ikanta kamfa ha nin kamale tena mikoro sotono la ni si suko wala no de kila la ko woten kundi folo ha oto kamala nsi ngamira bake jannin kana mikoro murundi suko do mandilla nsi mira bake muslimolu mo kalole ka ko wallahi membendin ala tema alsi hekatu nya janna fondinke sabata mata e betama wulo kono suwo kutema idunta bere huwo kono bere babota nan santo abu sandita asukita bere huwo nyindala adu mote kono hani be dentale mi yobero bondino je adu sate molu male be damen mo malo be damen na bari tali yalon ne tali be damen e be bere huwo nyin kono ye bero nyori nyama bero mambo kilindo kali yala memben kanandi laje ko hani akalim be ye fendani memben ning ala tema la ilaha illallah sai tel membe be jang na kata jan sai na kuntu ta man tafdan ko arin kili wo kilim be ala dani memben ning ala tema nga kana nyin ku karla aske non tan nyon jama be ndelale ha mo sakata yeku kenin ala tema de suto jam fata de
jannim fanoɓe kela ku jamala katama kono de kana be ke korondo ni yolu bon kensewti hani e tiñanta ñamen fo janni be lala ni tata ka soman lala ilo tiñan mume be abe ñommu ban ala ya be jani aya be tiñay seniyari ngo yela seniyari ngo wuli e kana so inori ngi yela inori ngi wuli kana so ngala wa kamo fonnin kewlu e ko ani nga fendani memben nin ala tema do ka akonte de nta fama banta nga jalla moy bakede bari nabe ji adu bin telephone din kewlu jama man jutun na fe soto men tambita wululaaluna fondin kewlu ke kunda muskunda ajama mafa bede ajama man jutun na fe soto men tambita wulula kumola kato mun kamala nkajele ko sayin ngam fannole nka fen soto non fayele nka ta non fayen nka na non fayen nsiku ke non fayen nala kumo siyata mbaba la kumo siyata fa amiran taman duniya lo etabo fola bi sakame yetu ala ko wala takul lahuma ufi wala tanharhuma wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ala ko ngani da farla yandi al kan al kana fembatu fanta ala al sinyi nyaari wululama hani wululamu kafiro lati hani wululamu jalambatu lalati hani wululamu dolamin nalati hani namoro kaboy wulula bala eta wululamu hakko be na tema nyanto be na tema famajiyo be na tema hormo be na tema kana juti wululala eke wulula lokku eke wulula purja e ka juti wululala e wulula singaybe ay tora ay ngaybe ay tora na ko lummen pokku yenyini so kanate ay yenni so fay ha ebe sirin kombo e ka moy baba la mari boto bante be deri ebe tubabu du e ka moy baba julo bala ebe deri ha ebe sirin kombo e ka moy motate ina kanin ala korda kono ala julola fendim bete bulu wolum dondi belari ngi bulu ebe deri ni amay lume ina fata ya may lume baba fata e ko la ilaha illallah no la jam bing billahi bo dad le fenketa mero le fenketa yene yetulul sang ye jabolu sang ye malolu sang ye beyanglu sang ye nisolu sang ilo dad ilo mero abe sitringa be larin kono toto atata han wosubo ana sero ata dunnala eta men nga sayte kilimo yene niyo bo ya sambe mo kono ya do e fay jisma mi ngaka e ko bo al nga atake folo jandi landi wato tema wato jumaare te wulula nyi barko nyini nabi jamano kono fondin ke wonyo ko atana akata domoro nyini nganaay kabirin somanda akatara yayi la pour anabe men domala ako fo wularo ako lundo sotota alesita ay lole nyini a wafi ala lo man sang ayayita ala lobe sanna suokuta atata domoro nyini ay domoro sang jannabe na la atara na sino ta koma atani wo konko anata nyunkita akumbalin fulolela la ilaha illallah be ka fala nyunto samba meroy wala tena kila ko hekatu nganyindula tembendi barka hekatu nganyindula tembendi ale continue e ka fala nyunto samba nay wala tena kila ko ke wokke wa muntali ke wala tislande nga jalla moy ke wokke ye siti yala e kake luwolum munu nganyan lingbe la bun kono chanding ba kuma la bun kono asero kadunye babala asero kadunye inala kila ko nama domo ama asinyol mel fanal beje ibuka domo no fereng ina buka domo ifa buka domo yawmal qiyama ala si bari arjana la domo rot ha ye etaka be don don ko koto wato wati fatimata na maryama na bintuna hajjana nyamu kaba ko baret ina nin konko kela ibaba nin konko kela fonnin ke wonin ko ata nyoita kumbalin fulona amaluta nyinna aljanna moy ako amaluta kana kunin ka fay ko domoro fele akana kanta fay yem barandi sinoto aka kanta na barandi wala ya malu etana ka foya ta sinori nga banyala
ibaba ka foyata sinora banyala muhammad lamin wala aisa naban mun keta Allah tafana yita kila ko siyata e ka wuri ala ko la takul lahuma uffi wala tanharhuma la takul lahuma uffi wala tanharhuma an besi ala ko kana fe wululahi anyoita kumbalingila fo salato kumata konko bala tilo mumi amando morke ana barata kabira na wulita ana kay mun keta akaye nata junan dinkele bari be sino de da man pare ke kuni ana tay domoro di ana la ana domorinde fana fata ana be fana bayra yo men din soto amansiya na fana ngamira fondinkewo ay domoro ay do domole ata tanatile yara fondinke man domoro ke na fana ngawo domo wotata kanyen nala kono fama fem man natuji fondinke wulita ko te kata tan lo nyini wala ko tay kata na la balu wonyini ko tay ako hala mbe dani la ning ayatara ngawoke wuluda batore kamma nyim bero subo nyim bundala janga fundi bero nyen kelenta silatu damo fulala doko akate de afandimma afani menden tabakili fakili imma fakili afandin namnak adim muso sanji tan abano makan amande ndingu ni soto ada laftala bak bar dindingu buka son fanka diya moy lundo suto dibo kono sama keta wande julo tata wo dindingu muta atata ay mira nyaawo jon sin yinjulo jono a kilo nyimma ninga yinjulo fo nyim fandin kewe membe noma atabe julo yinjola nyire atata e fandin kew nyina bunda konkon suto akay jomma akay telem ay bunda yele akay munekata akay batu sunkuto muruta ay bunda sorong fandin kew kam sunkuto ay wurang ako fandin kew en nata pour kal lela bu ngokono bi o kola yamma koy nan kam wande julole benna fandin kew ya jube ay santo jube ay duma jube ay kodo nan kamo bondi ay adi sunkutola akaye ila fano dun yeta manhani ala fela kan jube ako ale ina tarango ke dam malakam bero subo nyum bunda la janga funti bero nyen kelete ko take mala fa ngaji ndula famba ha yelta konditi de atuta mo sabanjangala woko akate samalal do kulal le nata bulu ye do ko ka bulu e betala ayebe la kodo dila kilindo kay kon tela kodo mutanye bari nin tata mbe muruto nan mbeta fefero la nyaato muruto nan kodo nyin sata naita wonata yeman sanji woro wula amanna ko kodo nyin nata ko kodo leta ka du marsandiso kunto ka kodo business ay manga sino yele ay be yanglu sang be yanglu siata ni solu sajiolu ko kola le fondinke hakilo bulata la kodo la anata muruke baka aka nata nge karfa kodo menna pour yena kodo dinna ke baka ko nangata aka nyaabe nyi manga sino menna ila kodolem inyaabe nyin be yanglu menna ila kodolem yinni solu ila kodolem fenten halalo ti jang nyele na fulole yelema abe mu italeta abe ko inaita fondinke ya be ko nyum fondinke o fanike o atata sadadani akoni ayatara ngoke alale kamba bero subo bundato bero wata bundale fundi tata nyellam kuti jonka menke isimen si falfono inin ala tema barakallahu fika janni nyato tema bat folo na kebaye suko dola tumado bato tumado nimman pasinyo bulu kachasi keno janni nyato tema bismillah hadith mas'ul